الطيبة الطاهرة. على منام الشيخ. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع إخواننا المسلمين. وقال رضي الله عنه: الباب الأول في بيان العقيدة. Halaman 18, 17. الباب الأول في بيان العقيدة, bermula bab yang pertama pada menyatakan akidah ahli sunnah wal jamaah. Akidah ahlus sunnah wal jamaah. Keyakinan ahli sunnah wal jamaah. Keyakinan nang sesuai dengan Quran dan hadis, ya kah? Dan ijma ulama. Perumpamaan ahli sunnah wal jamaah ini seperti susu yang berada di dalam perut sapi, padahal di dalam perut sapi itu ada darah dan kotoran. Minta maaf, bahasa kita tahi. Darah itu najis, kotoran itu najis. Di antaranya itu ada keluar susu nang lezat rasanya. Nah, nang susu itulah ahlus sunnah wal jamaah. ما بين فرث ودم لبنا خالصا سائغا للشاربين. Sesuatu nang di antara darah dan kotoran di dalam parut sapi umpamanya, ada keluar susu nang lezat, nang nyaman rasanya. Jadi susu itu kada bacampur darah, kada bacampur kotoran. Karena akidah-akidah ini ada jua nang tasalah. Salain ahli sunnah wal jamaah ada akidah Jabariyah, ada akidah Qadariyah. Kalau Jabariyah itu akidah keyakinan seseorang nang meyakini bahwa sesuatu itu terjadi atas semata-mata kehendak Allah Ta'ala, sehingga inya balapas sama sekali, kadada usaha ikhtiar. Itu Jabariyah. Saraba Allah Ta'ala. Handak sambahyang Allah Ta'ala jua, wayah kada sambahyang Allah Ta'ala jua, garing Allah Ta'ala jua, handak waras Allah Ta'ala jua. Kadada usaha ikhtiar. Ada jua Qadariyah ngarannya. Nah, ini samata-mata usaha haja. Samata-mata usaha ikhtiar nang dipegangnya. Kenapa jadi sugih? Nya aku jua pang rajin bausaha. Kenapa jadi sihat garing? Nya aku jua pang baubat, ubatnya harat. Umpama, ya kah? Kada ingat bahwasanya nang manyambuhakan Allah. Kada ingat nang mambari rezeki Allah. Nah, adapun ahlu sunnah wal jamaah ini antara dua tadi. Memang nang terjadi ini adalah hakikatnya atas dasar kahandak dan takdir Tuhan, namun kita disuruh bausaha ikhtiar, yang walaupun usaha ikhtiar itu keyakinan kita kada mambari bakas jua, tapi disuruh bausaha ikhtiar. Dalilnya kita disuruh nitu bausaha ikhtiar, "Wa ma ramaita idz ramaita walakinnallaha rama." Ya. Tidaklah engkau melempar ketika engkau melempar, padahal hakikatnya Allah lah nang melempar. Jadi ada gawiannya melempar, tapi kada memberi bakas jua. Atau di Quran misalnya disuruh berusaha, "Fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ard wabtaghu min fadlillah." Nah, ada suruhan. Limbah tuntung sambahyang, jar Allah, ayo kalian bartabaranlah di muka bumi, tuntutlah rajakiku, karunia daripada aku. Lalu ai tulak maunjun. Nyatakah kulihan? Kada jua. Jakanya usaha ikhtiar memberi bakas, maunjun pasti kulihan. Ih, sakalinya ada nang kulihan, ada nang kada. Nah, nang saikung mandulang mamicik intan, nang saikung mamicik lintuhut haja. Nah, jar Tuhan, karena nang hasil itu kahandakku jua. Usaha ikhtiar tu kada mambari bakas, tapi aku manyuruh. Jadi kita ahli sunnah wal jamaah ini manjalanakan perintah bausaha ikhtiar, tapi keyakinan kita usaha ikhtiar kada mambari bakas. Nang mambari bakas adalah Allah. Jadi jangan semata-mata takdir, jangan semata-mata usaha aja, ya kah? Digabung dua-duanya. Bermula bab yang pertama pada menyatakan akidah ahli sunnah wal jamaah. Ujar Nabi, kena umatku di akhir zaman terbagi kepada 73 gulungan. Satafriqu ummati ila salasin wa sab'ina firqatan kulluhum finnar illa wahidun wa hum ahlu sunnah wal jamaah. Kurang lebih kaitulah hadisnya. Kaina umatku di akhir zaman terbagi 73 gulungan. 73. Sabarataan masuk neraka. 73 kelompok tuh sabarataan masuk neraka. Kacuali satu aja. Berarti 72 nang masuk neraka. Bukan 72 orang, 72 golongan. Illa wahidun, kecuali satu golongan nang kada masuk neraka, yaitu ahlu sunnah wal jamaah. Siapa ahlu sunnah wal jamaah? Ahlu sunnah wal jamaah hum, apa hadisnya itu? Ana fihi wa ashabi. Golongan nang aku ada di dalamnya dan sahabat-sahabatku nang ada di dalamnya. Maksudnya tu golongan nang isinya tu cucuk lawan ajaran Nabi, lawan ajaran sahabat-sahabat Nabi. Artinya ilmu nang dari Rasulullah nang dibawa oleh sahabat, diteruskan oleh tabi'in wa tabi'it tabi'in, terus kepada ulama-ulama kita, yang disebut dengan apa? Thariqat Alawiyin, ya Allah. Lalu ujar guru-guru kita, masalah fikih aja, masalah tauhid jangan keluar daripada Asy'ari dan Maturidi. Urusan fikih jangan keluar daripada siapa? Imam Maliki, Syafi'i, Hanafi, Hambali, ya kah? Kalau imam tasawuf siapa? Junaidi Al-Baghdadi, ya Allah. Dan nang di bawah-bawahnya tuh, yang lain-lainnya. Kita nang kada paham nih, turuti urang bahari haja, sangkalang sangkaling, tampurung bulu-bulu. Jangan tahalang, jangan tapaling, tuju lurung datu nang dahulu. Nah, yaitu Datu Kalampayan nang membawa kepada kita mazhab Ahli Sunnah wal Jamaah. Kitabnya fikih Sabilal Muhtadin. Kitab tauhidnya Tuhfatur Raghibin, ada nang lain-lainnya. Nah, lengkap sudah ditinggal di sidin. Jadi luar biasa lah sidin-sidin tu menyelamatakan kita nih. Ditinggal di sidin ilmu nang bujur. Supaya anak cucu jangan tasimpang ke kanan ke kiri. Nang bahayanya ni, nang 72 tadi pada-padanya mengaku Ahlus Sunnah wal Jamaah jua. Nah, lalu ngalih membedakan. Kalau nu kita ini ya kurang labih lah, kada pina banyak cabang-cabangnya. Kalau sudah di luar daerah kita, macam-macam. Bermula bab yang pertama pada menyatakan akidah Ahli Sunnah wal Jamaah dan wajib atas orang yang akil balig. Orang akil, orang nang baakal. Balig, orang nang sudah cukup umur taklif hukum maksimal 15 tahun. Bila balig, bila 15 tahun balig sudah. Haid kada haid, bila 15 balig. Lalakian mimpi kawin atau kada mimpi kawin, bila 15 balig. Lamunnya balum 15 tapi mimpi kawin, balig. Walau balum 15 tapi haid, balig. Asal jua pulang, jangan kurang pada umur minimal. Minimalnya 9. Haid umur 7 tahun kadada. Nah, haid anakku jar, berapa umur? 7 tahun. Nah, itu lain haid. Bisa tuh kasihan darah penyakit apakah. Dan wajib atas orang yang akil balig itu bahwa mengetahui bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala wahidun la syarikalah. Apa artinya nih? Wahidun la syarikalah. Artinya esa. Itu bacaannya esa kalau lah. Esa. Tiada yang menyekutui baginya. Wirid kita napa? Imbah sembahyang, La ilaha illallah wahdah, la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu, yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tidak ada Tuhan selain Allah, wahdah nang Maha Esa. La syarika lahu, tidak ada syarikat baginya. Yuhyi, Allah mahidupakan. Wa yumit, Allah mamatiakan. Wa huwa ala kulli syai'in qadir, dan Dia Allah atas segala sesuatu qadir, amat kawasa. Dibaca 10 kali limbah sembahyang, pahalanya sing gonalan. Dapat pahala memerdekakan budak sahaya daripada Bani Ismail. Kenapa? Anak cucu Nabi Ismail. Itu kah? Kalau kada hilap dah. La ilaha illallah la syarikalah. Jadi wahidun la syarikalah, wajib kita meyakini Allah Ta'ala Tuhan kita itu wahidun la syarikalah. Esa, tiada yang menyekutui baginya. Fardun la nadhiralah. Artinya tunggal, tiada baginya banding. Itu banding bacaannya. Tunggal, tiada baginya banding. Kadada tatandingannya. Amun ada nang manandingi berarti ada nang sama haratnya. Ini kadada tandingnya. Jaka film tu Pendekar Tanpa Tanding. Nah, ya kalau artinya penjagaunya sudah itu. Jadi Allah Ta'ala ini fardun la nadhiralah, tunggal, tiada ada baginya bandingan. Esa, tiada nang manyakutui, tunggal, tiada ada tandingnya. Azaliyun la bidayata lah, artinya Allah Ta'ala Tuhan kita itu azaliyun, sadia. Tiada ada baginya permulaan. Jadi arti sadia di sini tiada ada baginya permulaan. Jaka di sifat 20 tu napa? Qidam. Ya kalo? Qidam. Ai la awwala lahu. Tidak ada awal baginya. Artinya tidak didahului oleh adam. Kada baparmulaan. Babida lawan kita, kita ni asalnya kadada lawan lalu ada. Diadakan oleh nang ada, yaitu Allah. Adapun Allah tidak ada baparmulaan. Lamun Allah tu baparmulaan, berarti ada nang maadaakan. Ya kalo? Berarti ada nang maadaakan lain pada sidin. Mustahil. Jar urang Martapura mustahil. Lamun nang kaya itu kena tasalsul ai, ya kalo? Kada baparmulaan. Lamun di sifat 20 badalil ni. Napa dalilnya yo? Huwal awwalu wal akhiru, ya. Wal awwalu wal akhir. Huwal awwalu, yang dia yang awal. Ai la awwala lah, kadada awalnya. Kalau dia yang awal, nang kaya ada awalnya lah. Ai la awwala lah, wala akhira lah. Kada baawal, kada baakhir. Sarmadiyun pulang, la nihayata lah. Allah Ta'ala Tuhan kita itu kakal, tiada baginya kasudahan. Jaka di sifat 20 tu baqa. Baqa. Napa dalilnya sifat baqa tu? Dia, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Nang lain pada Allah Ta'ala pang ada kasudahannya. Ulun itu nah dalam hati ulun dirajia urang tadi. Nah, aja polisi. Bamasker kada ulun tadi. Sakalinya urang mangubur urang mati limbah magrib. Nang bapulisi. Dalam hati urang, ulun ni manalakin kalo. Guru, jar. Kadada undangan manalakin nih, jar ulun nah. Ada ulun ni sebenarnya gair kada bamasker nih. Kalau pina didenda urang kah apakah? Ulun lihat Guru Haryadi ada. Guru Haryadi bapiluk. Sakalinya rupanya sidin manalakin tu. Jadi manguburakan bamagrib ari tadi nah. Ya, mungkin termasuk, inggih. Tarus ai ulun, kada ada jua ulun, baik tarus ai. Nah, ya, artinya tu sampai umur sidin ya kalo. Nah, magrib-magrib ari urang mangubur. Nah, jadi nang kakal hanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Azaliyun, sarmadiyun, la nihayata lah. Kakal tiada baginya kasudahan. Dalilnya ya tadi, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Coba kita mendengar orang manalakin masih lah. Subhana man ta'azzaza bil qudrati wal baqa. Wa qahharal ibada bil mauti wal fana. Lagunya marawan pulang lah. Kullu syai'in halikun illa wajhah, lahul hukmu wa ilaihi turja'un. Kullu nafsin dzaiqatul maut. Bila orang tuha manalakin nang kaya itu tuh. Lagu marawan bagus aja, sekira ingat jua tuh, sekira sadar jua. Ih, napa artinya tuh? Subhana man ta'azzaza bil qudrati wal baqa. Maha suci Allah Subhanahu wa Ta'ala, nang sidin itu adalah mulia dengan sifat kudrat dan baqa. وقهر العباد بالموت والفناء. Dan Allah Ta'ala itu sifatnya mangarasi. Artinya mangarasi itu kahandak sidin tu kada kawa ditagah-tagah, kada kawa ditantang-tantang, kada kawa ditolak-tolak, kada kawa dihindar-hindari. Kalau sudah Tuhan bakahandak, napa? بالموت والفناء, dengan maut dan kehancuran. Siapa nang mangarasi kematian dan kehancuran? Allah. Ujar Tuhan, mati, mati. Ujar Tuhan, binasa, binasa. Sampai nang tukang cabutnya gin mati jua kena. Siapa nang pandudinya mati jar? Malaikat tukang cabut. Mun sidin badahulu mati, siapa nang mancabut? Nang mencabut nyawa badudi mati. Malaikat Azrail, galar sidin malakal maut. Sidin pandudian karena sidin batugas mamati urang. Terakhir sidin mencabut roh sendiri. Lalu baucap ai, nang kaini sakalinya sakitnya matilah. Jaka tahu aku semalam mencabut urang bagamat-gamat haja, sakit sakalinya. Lagi semalam kada tahu pada sakit, cabut tarus ai. Kada tahu ai, cabut tarus. Mudahan kita meninggal dunia dalam keadaan husnul khatimah. Malaikat mencabut bagamat-gamat aja. Ujar guru Sungai Kalang bahari, bilanya kita tuh sambahyang lima waktu, ada kalo terakhir, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah," bari salam. Itu salam itu ke mana? Kepada malaikat, malaikat nang di sebelah kanan. Malaikat itu banyak. ولا يعلم جنود ربك إلا هو منهم عزرائيل. Jadi seluruh malaikat nang di kanan, salam ke kanan, seluruh malaikat nang di kiri, salam ke kiri. Dikirimi salam oleh urang nang sumbahyang. Termasuk salah satunya jar sidin malaikat pancabut nyawa. Jadi malaikat Izrail itu dapat kiriman salam urang nang sambahyang sehari minimal lima kali. Lalu kena sidin datang waktu melaksanakan tugas. Cabut, guru ehen. Kaina tapinya lah. Mun wahini kasihan, anak halus lagi. Mudahan sidin baanak tujuh kena, amin. Amin jar. Misalnya ya, kalau contoh aja sidin lah. Nah, jadi ujar guru Sungai Kalang bakisah leh, ini kabar gembira nah. Ya Allah, mudahan kita termasuk malaikat ini karena merasa setiap hari dikirimi salam lima kali, lima kali, lima kali. Pinandu sidin. Oh, ini urang nang saban hari kirim salam lawan aku nih. Aku bagamat-gamat haja nih, kawal nih kami nih. Nah, gamat. Kaya itu jar guru. Minta maaf, awas lamun pina kada tapi manyapa-nyapa lawan sidin. Pina kada bisa kirim salam lawan sidin. Nah, kada patuh aku jar sidin nih, ya Allah. Nah, itu tuh sebaliknya tuh. Lawan rahasianya jar Abah Guru Sekumpul, lamun handak nyaman ruh kaluar, waktu urang maambil diunjuk. Waktu urang mencabut disarahakan. Nyaman tuh. Nih urang batitip barang lawan kita. Contohnya nih HP nah. Nih tolong HP pingkutiakan. Inggih. Urang maunjuk, ulun mingkuti. Pingkuti. Sakalinya datang kena, mana HP-ku jar urang. Urang maambil karena merasa ampun urang tadi. Ambil urang, jurung ai. Nyaman ai urusannya nah. Nang bamasalah ni urang maunjuk dipingkuti, urang maambil saurang kada maunjuk. Nah, mana HP-ku jar? Sayang jar. Ketika orang itu kada menyerahkan, di situ nang bisa bakakarasan. Ujar guru jua tu lah. Apalagi urang bahari ada amalan supaya tahu dimati jar lah. Nah, ada tuh takuni ja. Nang tuha-tuha tuh ada tuh. Jadi siap-siap aja. Tapi nang paling penting mudah-mudahan kita husnul khatimah. Amin. وقهر العباد بالموت والفناء. Allah Ta'ala Tuhan kita itu adalah mengarasi dengan hambanya dengan kematian dan kebinasaan. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Satiap nang banyawa pasti marasai mati. Kullu nafsin, tiap-tiap nang barnyawa, dha'iqatul maut, marasakan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ada di Banjar jar tadi. Ulun tadi tatamu urang nang pulang bulik ka Banjar. Bilanya Jumahat ka Banjar, Sabtu hanyar bulik ka Kandangan tugas. Tatamui di Masigit Al Jihad jar di Banjar, 38 ikung jenazah sahari, 38. Dua lagi 40. Taimbai-imbai meninggal lah. Subhanallah, taimbai-imbai nih. Di Martapura dangar habar mintu jua ada nang 12, ya Allah. Mun kita Kandangan gin lah, ulun parak masigit sana, Alminah, pangumuman hari-hari dua, tiga. Maka nang patuh-patuh haja nih, Singakarsa aja. Ya kalau pandai aja. Asa parak banar lah. Ya. Patuh-patuh haja urang ini. Ya Allah. Nang paling musibah banar, ulama nang meninggal dunia. Musibah nang paling besar bagi umat Islam adalah wafatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesudah itu wafatnya pawaris-pawaris Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu musibah. Sama lawan kapajahan lampu. Apalagi lampu nang nyarak lah, pajah karasaan banar kadap lah. Bahari ujar mintuha ulun, bakisah nu ulun. Mintuhanya meninggal jua sudah. Arwah uma bakisah nu aku jar sidin lagi kakanakan. Aku nang ai malam tadi bamimpi ada lampu nyarak banar di muka masigit. Lampu neon sing nyarakan di muka masigit. Tiba-tiba mati, pacah lampunya, mati. Napa kanang lah jar wahana nih. Itu bakisah subuh nih, balum tahu habar lagi. Malam nitu pulang jar mintuha bakisah. Waktu kami banasyid, kebetulan mintuha nih panasyidan nih. Banasyid lawan Kai Suntul jar sidin. Kai Suntul tu pamimpin nasyidnya. Siapa ngaran sidin tu lah? Sulaiman kah? Guru Sulaiman kah, Ismail kah ngaran sidin lah? Itu dupa itu ada dadapurannya kalo, batis ampat. Nah, hagan kaanuan dupa. Dupa urang bahari harang, bujur harang nang anu tu ya kalo. Ratan asik banasyid tu jar mintuha, rabah surangannya dupa, patah anunya, batisnya tadi, tak, himpal, tabalik. Nah, jar Kai Suntul tadi, ada apa nih? Jaka tasinggul kah ya kalo? Ini kada tajapa-japai. Ada isyarat apa nih? Mama sidin tadi, mama mintuha tadi. Tamimpi lampu di muka masigit, pajah bakajut. Subuh Jumahat tuh, bakisah nu. Siang harinya ternyata inna lillah wa inna ilaihi raji'un, berpulang ke rahmatullah tuan guru kita, Tuan Guru Kiai Haji Zainal Ilmi Dalam Pagar. Jadi nang kita kisahkan artinya isyaratnya bila tuan guru meninggal tuh lampu pajah. Nah. Ngalih mencari tuan guru nang bisi jamaah ribuan ya kalo. Tanda urang dikasihi Allah di antaranya yudha'u lahul qabul alal ard. Urang banyak katujuan lawan sidin, ya kalo. Itu kada kawa diulah-ulah pian. Di dalam hadis nang panjang itu, dalam kitab Bukhari di hujung itu, Allah Ta'ala itu apabila mencintai seorang hamba, Allah berfirman, memanggil malaikat Jibril, "Ya Jibril, inni uhibbu fulanan fa ahibbah." Wahai malaikat Jibril, sesungguhnya aku cinta lawan si fulan itu nah, maka engkau cintailah si fulan itu. Fayuhibbuhu Jibril. Fanada Jibrilu li malaikatis samawat, "Ya malaikatis samawat, innallaha yuhibbu fulanan wa inni uhibbu fulanan fa ahibbu." Ujar malaikat Jibril, "Wahai malaikat-malaikat bawahanku nang ada di langit semua." Karena pemimpin malaikat ini malaikat Jibril. "Ketahuilah sesungguhnya Allah cinta lawan si anu nitu nah, dan aku pun cinta lawan si anu itu nah, maka cintailah oleh kalian semua akan si anu itu nah." Fayuhibbuhul malaikah. Maka seluruh malaikat nang di langit cinta lawan si fulan tadi. Nah, apabila si fulan itu dicintai oleh Allah dan malaikat Jibril dan malaikat nang lainnya, fayudha'u lahul qabulu 'alal ardi, niscaya diletakkan kecintaan di hati penduduk manusia, penduduk bumi itu manusia cinta lawan sidin tadi. Dikatuju urang banyak sidin, ya kalo? Sidin membuka majlis, urangnya puluhan ribu. Nah, itu di antara urang dikasihi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berapa umur sidin jar? 55 tahun. Nang ulun kisahkan ni Guru Kapuh. 55 tahun. Sidin ini zuriat Datu Kalampayan. Tuan Guru Kiai Haji Muhammad Ridwan bin Siti Jauhariyah binti Tuan Guru Haji Athaillah bin Tuan Guru Abdul Qadir bin Tuan Guru Haji Muhammad Thayyib Sa'adudin Taniran bin Syekh Muhammad As'ad bin Syarifah binti Datu Kalampayan. Nah, zuriat Datu. Tapi insya Allah biasanya patah satu tumbuh seribu. Qur'annya, "Ma nansakh min ayatin aw nunsiha na'ti bi khairin minha aw misliha." Ada kena gantinya pulang. 55 aja umur sidin lah. Nah, ya Allah. Napa tadi? Nah, jadi Allah Ta'ala Tuhan kita tadi sarmadiyun la nihayatalah, kakal tiada baginya kasudahan. Lain daripada Allah binasa, termasuk kita. Kullu nafsin tadi zaiqatul maut. Talqin tadi lah. Sambungannya napa? Belajar kita menalkin. Sedang aja udah menalkin, ya Allah. Ini babini jua sudah. Amun kaanuman belum babini, kalau pina ada nang menaksir kena. Ulun bahari menalkin mulai lagi kekanakan menalkin sudah. Digayai urang jua ai. Tuntung menalkin guru Ihin ai. Ada bebinian bawa anak dua, guru jar. Nih tiupiakan anakku nang badua nih. Ulun lagi sekolah di Jamil, masih umur 15-16 tahun, guru Jamil tu antek jua pian, gantiakan aku menalakin. Menalakin jaku nah. Mana guru talkinnya? Cari jadi Yasin sudah. Bi membaca bisa ai. Jadi ulun disuruh sidin manalakin lagi di Jamil nih. Disuruh sidin menggantiakan sidin belajaran. Soleh, ya, pun gantiakanlah, isiakan majelis ibu-ibu, aku aur. Mati ulun tulak ke manakah? Soalnya urangnya di rumah aja mendengarakan. Jadi artinya bulih-bulih aja menalakin nang anum ya kah. Apalagi sudah bebini kaya Guru Ehen. Sabuting haja menalakin ni, asa jangan tiga urang malaikat haja nang datang, kena bingung urang. Apa apabila datang kepada engkau tiga orang malaikat, jadi jar nang di higa, "Guru, nang Mungkar Nangkir haja di kubur, seikungnya siapa?" Maka katahuilah satunya itu palsu. Artinya mental harus kuat jua menalakin lah. Lawan menalakin ini harus paham jua bahasa Arab ya kalo. Mun kada paham bahasa Arab ngalih. Mun di Martapura tu urang menalakin bahasa Arab haja, kadada nang kaya di Kandangan ni pang. Nang mana nang baik jar, bahasa Arab apa bahasa kita kah? Mun bahasa Arab jar, maka sidin nang maninggal ni kada bisa bahasa Arab, kada paham. Jadi jawabannya bahasa Arab kah nang bahasa kita kah? Seandainya nang tukang talakin ni mambahasakan bahasa Arab haja jua, nang di dalam kubur paham, dibari paham oleh Tuhan. Ujar Guru Ahmad Kasyfuddin bahari dalam Pagar, ulun ingat sidin waktu membaca kitab, urang maninggal dunia itu bilanya sudah masuk kubur, dilimon, itu rohnya dibulikakan set baduduk. Nah, jangan dipikirakan lawan akal pang lah, kaya apa baduduk jar. Maka sudah dipakui anunya jar, tabalanya jar. Ini lain kisah akal lagi ya kalo. Amun sudah dipaku, sudah dilimun lawan tanah, kaya apa baduduk. Akhirnya di dalam situ kadanya nang jadi tanah lagi pang, itu alamul barzah namanya. Baduduk dia sidin nah. Mandangari urang nang maiingatakan nih. Kalu ujar Nabi, "Laqqinu mautakum qaula la ilaha illallah." Kalian talkinlah akan orang yang meninggal dunia di antara kalian akan kalimat la ilaha illallah. Itu hadis dah. Lalu ujar ulama, maksud mautakum ni adalah urang nang handak meninggal dunia atau nang sudah meninggal dunia. Nang sebelum meninggal dunia itu nang sakaratul maut. Ada urang pina bangat sudah. Mun sakit gigi haja jangan ditalakinakan lah. Apa nih aja, maulut aja nih aja. Unda sigar lagi. Nang sudah nang pina nang paham kita kelihatan aja nah. Nah, la ilaha illallah. Dan dianjurakan nang manalakinakan itu urangnya nang dikasihi oleh si nang bangat nih, supaya hikmahnya supaya ketika mendengar suara urang nang dikasihinya, maka sidin dengan mudah meiringi kalimat nang dilajari tadi. Jangan sampai nang manalakinakan ni suara urang nang sidin kada katuju. Lah, nah ni musuhku nih jar sidin. Nah, jangan. Nah, atau situ maksud ulama nang laqqinu mautakum qaula la ilaha illallah ba'dal maut. Iya tadi. Sudah di dalam kubur ditalakinakan. Fa idza ja'akal malakanil muwakkalani bik. Seterus-terusnya. Ya, hikmahnya intinya la ilaha illallah. Mun nang sapanjangnya ti Allahu Rabbi wa Muhammadun Nabi. Jadi baduduk lah mandangari. Ada jua nang bahasa kita. Wahai almarhum si anu bin si anu, apabila datang kepada sampian dua orang malaikat. Nah, ini hikmahnya supaya nang di higa-higa ni paham. Lalu ai, kaini pang cagarnya kaina. Nah, itu hikmahnya nang bahasa kita. Padahal nang aslinya talqin di bahasa Arab. Oleh ulama kita dibahasakan Malayu, bagus saja. Apalagi di Martapura pian. Ada nang urang kamatian ni bumik sing nyaringan. Curung tu Guru Ehen ai. Ulun bisa talalui di daerah Akar Bagantung tuh. Kamatian mik curung, randah mandak. Jadi talakinnya nyaring banar. Jadi mendengar sabarataan, baik haja jua ya. وإنما توفون أجوركم يوم القيامة، فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. Kaina hari kiamat, ujar tukang talakin nih. Membacakan Quran jua tukang talakin nih, ya kalo. Disampurnakan pahala amal kalian. Napa gawian? إن خيرا فخير وإن شرا فشر. إن كان عمله خيرا فجزاه خير، وإن كان عمله شرا فجزاه شر. Bila gawian ikam baik lagi di dunia, nih marasa kena di kubur nih balasannya kalihatan. Tapi bilanya gawian kada baik, kalihatan jua dalam kubur. فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة, siapa nang dilapasakan daripada naraka dan masuk surga, فقد فاز, itulah orang nang untung, sebenarnya untung. Ujar tukang talakin nih mamadahi, ya kalo, lawan nang وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Dan tidaklah hidup di dunia ini kecuali perhiasan nang manipu, ujar tukang talakin. Jadi janganlah tertipu dengan perhiasan dunia, karena sifat dunia samantara aja, ujar tukang talakin. Kisah mati aja malam inilah. بسم الله ومن الله وعلى ملة رسول الله dan seterusnya. Nah, jadi Allah Ta'ala kakal, nang lain pada Allah Ta'ala, termasuk kita, adalah kada kakal. Kalau dalam sifat 20 kena sifat, apa ini, apa, baqa ini ada amalannya. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia banyak maingat mati. Kalau sudah yakin Allah itu kakal, nang lain pada Allah itu fana, maka hendaklah ia banyak ingat mati supaya boleh ia banyak istighfar jua adanya. Jadi tanda orang bujur ingat mati banyak istighfar. Tanda orang banyak ingat mati banyak istighfar. Ujar Nabi, orang ingat mati itu tiga hikmahnya, faidahnya. Orang ingat di mati itu lamunnya gawian maksiat, inya taubat. Lamun orang nang ingat mati ini orang nang kulir baibadat, inya rajin. Kalau orang ingat di mati ini orang nang sibuk urusan dunia, maka inya akan berpaling, artinya paling kada mengurangi. Karena ini ingat mati ini menyadarkan, ih, aku behimat dunia, cagar tatinggal jua. Ih, aku ni amunnya kulir baibadah, pabila lagi amun aku mati? Habis am sudah jatah. Amun urang maksiat, oh, aku ni maksiat, munnya mati kada bataubat, iya, cagar dipukuli malaikat kena. Nah, jadi amun ingat di mati masih bagus lagi. Lamun urang tu diingatakan mati jar, kada pina sadar-sadar jua, itu menunjukakan bahwa hatinya itu sudah bamula keras, nah, qasiyal qalbi. Kaya apa caranya supaya ingat mati? Di antaranya ya kita nih, bahanu malawat urang mati, ya, mangganang, ya aku cagar mati jua. Ya, hari ini nah di parak rumah ulun meninggal kah. Hanyar hari Kamis tadi, anak, nang anak nikah pang, nang anak nikah. Ya, jadi nang anak nikah, ulun nang mahadiri nikahnya. Hari ini hari apa? Sabtu. Kamis benikahan, Jumahat, Sabtu. Sabtu umanya meninggal. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Kira-kira itu aja lah nang disampaiakan. Nah, kemudian tadi tambahan lagi sedikit. Ulun ada tabuka kitab, ngaran kitabnya Sa'adatud Darain. Kanapa hari ini asa kapingin banar mambuka kitab itu tadi? Sebenarnya ulun handak mencari sholawat Masisiyah, salawat Syekh Abdussalam bin Masis. Itu nang ulun cari cagar. Sakalinya baya mambuka daftar isinya, tak, langsung mata taitihi faidatun lidaf'il waba. Ini faidah untuk menolak waba-waba. Waba itu artinya termasuk saat ini waba ngarannya. Lihat ya halamannya sekian, buka. Banyak sekalinya. Semacam ini, semacam ini, macam-macam ai. Nang surang kada hafal banyak jua. Cuma sabuting nang ulun handak ulun habarakan nih. Ternyata di antara beberapa macam penolak waba itu, satu di antaranya, insya Allah pian hafal seberataan, yaitu membaca tujuh kali setiap sembahyang fardu lima waktu, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Sab'a marratin ba'da shalawatil mafruḍah. Tujuh kali tapinya saban kali limbah sembahyang lima waktu. Ini salah satu amalan penolak waba atau bala, sama kurang anu, sama termasuk jua. Nah, jadi nang mana sudah maamalakan, mun sakaliannya tambahi. Ya, sekurang-kurangnya misalnya tiga kali kah, ya kalau. Cuma tulisannya di kitab itu tadi tujuh kali pang. Tujuh kali limbah sembahyang. Setiap limbah sembahyang tujuh kali penolak waba. Alhamdulillah. Jadi ada aja paninggalan orang bahari amalan-amalan penolak waba. Ada jua nang lain tadi, ayat Quran ditulis di kertas, direndam di banyu, dinginum, ada jua tadi lah. Cuma ayatnya kada hafal jua, baik nang hafal aja gin dipadahakan kalu lah. Laqad ja'akum. Jadi harat banar itu. Laqad ja'akum. Musim nang kaya ini aja kalu lah. Mudah-mudahan kita dipelihara Allah Subhanahu wa taala. Amin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman. Alhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillah min hali ahlin nar wa asturna ya Allah bi satrikal jamil. Allahumma astur aib muallimina 'anna wa la tazhab min barakatihim 'anna ya arhamar rahimin warzuqna ikhlas fi talabil ilmi. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi. Alhamdulillah. Taqabbalallahu minkum. Ampun maaf baritaan. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah.